Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. Sexy long live. Long live, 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 long live. No to namaste. No rest. No to namaste. No rest. Ini Ramadan Community Hall along APHLC Donsuri aro hinpen Dipu LAC angkang constituency trok do laso along pen mass meeting pidoponji ote mass awareness program pidoponji po lasi kecengsi langhin pen si cengpo laso along pen APHLC Donsuri aro tum setame pini alang letum cengwai ponsi ladak non kibangji nipai Troxy, nona ciklo si mass meeting bangke pidopon po, pusi ceparai pon lo. Lasi adima bangke itum Donsuri constituency arlo masih dopon po, lapen adim kado kwe bangke alang litum Donsuri presiden pensi pacini pon tu po, lapen non laso meeting along, ongdung BJP ke klematum BJP tum kapacu bay pen, ke cak tap pen. Ahok hia kontrak kecak tapen alang itum sung pik lo lapen itum rada tuman setame sung pik lo po cicini pen non APHLC song along nang join ni phan nang cingki tang no setame do lo na se halaso program along abangke utot nang litum han setame media to han setame nang hang pon tu po na se halaso ni ta joining setame doji pusi ni to han pirtan ang pilo lapen nang pacini pon lo lasi non laso amelong bangke isi target bangke surya munit si Pacitong poni pansi alang letum Donsuri constituency hin pansi tame kacengwai cepatik pondo lo lasi nilitum LA dipu LAC hin pansi tame continue se program bang ke deng pon bom lo lapen non ke bangji langper lumbajong lapen singhason se tame do pon tupo non puluni lapen langhina bang ke prabjin pen non laso royang bongsi ki do ponji apansi nang pacini pon lo lahan lo Ini itu dak APHLC Donsuri 19 Donsuri Ropen mass meeting itu kedoje pan cingwai cingsai pon lo kaso butak itu Dipu LA a secretary ta non atum pan pacini lo agai Sipson Hanse alangli atum pan lo kasi lasot teng pen atarik apor lepen ke a place anta ठीक है लो जैसे सरनी दाक APHLC pan ekroy APHLC rat atum panda chuning rilo सरनी कदो कभी कोटे इंजर पाई वो फुरुन दोंता 17 May सरनी मीटिंग मास मीटिंग लोग na cetong dun eji pansi nilihin pension rilo lepenge nili ring cete la PS akote injir PS ne janang cetong ji pusi ning khelo lepenge Donsuri angkang la APHLC aphan ekroy tip thai phan longri phan karja tip leaders atumata nang cetong nang yi pusi nilihin pen chuning rile lepenge kaprek ta sonsani ri pachini di ingtung mane dak Dipu town committee dak osolam nili than pachini ingtung dak ningkan pho pen bolte election donangi Dipu town committee ke democracy arona teng pen Nasi non bangke election bangke bibedet la Karbiang Autonomous Council kilit pon tim Karbiang long. Laso town committee election bang binang ye polo ningkan pho par ta ke extend ta dothulo pita non puar ni enta ela town committee election bang bibedet. Nasi kopi pasi bibedet ma laso chining tung bitung. Athe democracy long polote la ke town committee election ke duek nani pusinili
kecini tu nili bangke. Ate dak election bi bedet me ad hoc committee sengrong polite lake public tu maning samside ji. Na pujo. Okol dak det karilo along kapre kadim ta town committee sita ad hoc committee sengchar bangke public tu maning samse. Nasi demokrasi arona teng personally kasini le. Lapen ke la dui hoi nolam ekdom nangke pet nasi lata isia akisung nang le tangli lo karbi yang long itu nogam pe nang pet hujai pe aku nang pet lilo lapen Golaghat district pe nang pet nasi la kopi posi la border chairman domatidi nasi border chairman finally arguing tung people say lang li bang lahai bang border bang chirai thip theke den ma bai rai kom bi theke den ma people say failar den ma lasi eli tumke Karbi Anglong ke 10,434 square kilometer laso ting sili tumke du thip nangi kaita athe bang prangeli tumphan nang thik bikang elo ru samson sing ti eli tumphan district nang palong pilo longle nang thik pilo lasi in chi sita pakon nang ni pusia anutin hongkothon dunta ningje lo ba pista akam ke klem bang nili tumbang theken longle lasi laso pangtang kring nang yi pusi nilihin pension ningri pu Kajironga nat kohora nat no nang pet lok lo longle ador do pumat inut bahani atum longle ke jor mat pu Golaghat penta pot miadi pota nang bonai bom lo nang pet bom lo lepen pu nogam meta la son thaklo la border long longle ador do pumat inut bahani tum longle ke jor man ke kiche so tum mangi pota che bonai det aman ke pu nang pet bom lo lepen ha hujai penta son thaklo border long longle ador do pumat la puta inut bahani tum jor man la puta kiche so tum ke bang chisik pame ke ala puta miadi pota che bonai det manang pet bom lo lasi laso bang ke avedet nang ji la jitum kiche so miadi pota che bonai tang anta oton mas council pen 6 schedule aron teng pen in than nang ji laso pota bang ke prabjin pen lasi nili chuniri lapen ke oton mas state ilitum ke hanga system labang ke nili ruling non BJP atom nili chuniri tung mene state wanji bulate abastu bang ke non jitu Delhi long ke move la so system mang kali jan ngi jadi tu election ke hai las dum bang si ne claim nang ji la pu non lak ke long tang le lang dam nang tim neighboring state Meghalaya lepe no het ke long la Telangana bule pu data chalo alang tum bang ke la election ke hai tum si Chirian adpensi la state ke long lasi la so system mang enjoy pick la pu non dak Karbi Anglong pen jitu elected atum long si la son claim pulute ala dak bang ke state pen non malong lok athe state ki pija tum lo la tum mene triple engine sarkar pulute BJP tum state hang rong bang hinelo la tung state ki pija tum mati lasi immediate la bang long chari nang po neighboring state ko son se ke long ma Meghalaya Telangana then others state ko son se ke long ma la so bang ti chari nang po bang lang prekredat nang po bang tung ke palong le daji phan ke che so nge nang kok pring dai tala so bang ke ri tum bang ke sipare set nang po jitu mongosena to kuni RSS tum nason kihili tap ba nason pu mislead kuri bang ke li tum bang ke itu leader tum bang ke kroinde dera joy pen mane state bang palong lok nang pu to so bang sini li tum bang ke rat tum kar i ini nasi